رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. Уггар хьалха хӀокху вай догӀуш мел баьхкина болуш болу ког Дала шен дуьхьа бойла вай, диканаш уьш терзан тӀехь бойла вай. Вай кху чохь санна, кханалерчу къематдийнахь Фирдавс ялсамани чохь гулдойла вай Дала. Кафалатул ятим, боберийн дола дар, боберийн хьажар, шариӀато вайга шега кхойкхуш долу, бусалба нахегахь хила дезаш долу хаза гӀиллакхашах хаза гӀиллакх ду. Иза боберийн дола дар АллахӀ Дала Къуръан чохь дуккха меттигашкахь аьлла. Бобер хӀун ду уггар хьалха? Бобер да велларг бобер ду. Ятим олу цунах, да воцучуьнга, къаблал булугӀ, то есть 15-ра валале верг ву иза. 15-ра ваьллачул тӀаьхьа ятим хуьлуш вац иза, бобер ца олу цунах. Уже воккха хуьлу иза. Шен чуьрниг хуьлу иза, нехан постороннийниг хуьлу иза. Иза важа юкъалоцу хӀокхахь. Хьайчун хьажар ял ю хьуна, хьайн гергарниг валахь. Хьо мила ву ца хууш волуш волу боберийн хьажар кхин сов ял ю хьуна. Эшош яц, кхин сов ю хьуна ял. Ал-мухӀим, боберийн хьажар ду кхузахь лууш дерг. Ми гергара хуьлийла иза, гергара воцуш хуьлийла иза. ХӀокху аяташкахь АллахӀ Дала боху вайга: وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون. ХӀокху аятехь дуккха хьехарш ду вайга АллахӀ Дала деш. Бану Исраилша, вай хьалха хилла болу, шайга жайнаш диссина болу жуьгтий бу, Таврат, Инжил диссина. Цаьрга аьллера иза, вайга бохуш ду иза. ХӀун ду цаьрга аьлларг, вайга бохург ду. لا تعبدون إلا الله. АллахӀ воцчунна кхин цхьанна Ӏибадат ма дойла аша. Ай, цхьанна АллахӀан Ӏибадат дойла аша. وبالوالدين إحسانا, ден-нанна дика хуьлийла шу. وذي القربى, гергарчаьрца дика хуьлийла шу. واليتامى, боберашца дика хуьлийла шу. Царна уллехь далийнарг, واليتامى, боберашца дола дойла аша, цаьрга хьовсийла шу, цаьрца дика хуьлийла шу. والمساكين, аьлла, миска нах бийцина тӀаьххье, وقولوا للناس حسنا, нахе олуш дерг диканиг алалуш не баха. وأقيموا الصلاة, ламаз дӀахӀотте, وآتوا الزكاة, ай, ламази закат дӀало, ламаз дӀахӀотте. Цаьрга аьлла дара иза, вайга бохуш ду иза. فأكد على الإحسان баха إلى اليتيم, хӀокху меттехь боберана дика хилар тӀечӀагӀдеш аьлла Дала, كما هو مؤكد للوالدين ولذي القربى, ден-нанна, гергарчарна хьо дика хила везарх терра аьлла. أرأيت الذي يكذب بالدين, харц деш верг гиний хьуна боху, хӀо дино бохург ца деш, хӀо дино бохург бакъ ца деш. في معرض الذم аьлла ду иза, луьйш аьлла ду иза, уьш дика нах ца хилар билгалдоккхуш ду иза. فذلك الذي يدع اليتيم. Мила ву иза аьлча, боберан зулам деш верг ву-кх иза, боберийн хьакъ дууш верг ву-кх иза баха цо. يدع اليتيم аьлча, يظلمه бохург ду. ولا يحض على طعام المسكين, мискачу нахана яам ло олуш вацара иза аьлла. وقال تعالى: فأما اليتيم فلا تقهر. Сурату-Духьа вай доьшуш долуш долу. Цигахь боху пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: أما бобер, فلا تقهر боху, ай, فلا تقهر бохург къахӀара цхьа хӀума ницкъ бар ду. Ай, ваӀ ма таӀаве иза, и сийсаз ма ве иза, зулам ма де цуьнан, дика хила цуьнца бохург ду иза. قال الحافظ ابن كثير رحمه: أي كما كنت يتيما, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бобер долуш хиъна ву иза. ХӀунда дуьнен чу вале да дӀаваьлла цуьнан, 6 шо долуш нана дӀаяьлла цуьнан, 8 шо долуш деда дӀаваьлла цуьнан, я гуттар а цуьнан оьшучу хенахь деваша Абу ТӀалиб велла цуьнан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Дукха зийна ву иза АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала. كما كنت يتيما, хьо бобер дара хьо, فآواك, Дала хьуна улле гӀоьнча бехара хьуна баха, Дала тӀелецара хьо бохург ду иза. فلا تقهر اليتيم, иштта хьо Дала тӀелацар хьан дола дарх терра, хьо иза боберийн дола деш хилалахьний, и боберан зулам ма делахьний, и бобер лахара ма хеталахьний аьлла, амар ду пайхамарега деш, пайхамарега дина долуш долу амар вайга массаьрга а ду, хӀунда аьлча пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай къудват ву иза. Къудват боху ду, вайн масал ду иза. Образец для подражания олу цунах оьрсийн маттахь аьлча. «ولقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة», боху Дала, Делан Элчанехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, массо а хӀуманна хаза масал дара шуна боху. И бобере хьажарехь хьайн, лулахочунций, денца, ненца, массаьрций, вай дахарехь муьлхха хӀума вай хьалаьцчий, пайхамарегахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, масал ду вайна. «ولقد كان كذلك», ва вара кхунна пайхамар иштта боху цо. Муха вара аьлча, «أرحم الناس باليتيم», массо а нахал уггара боберца къинхетаме, кӀеде вара хьуна боху. «حتى قال من عظيم شفقته على اليتيم ورحمته», цуьнан и боберца дика хилар, и боберца цуьнан къинхетаме хилар хӀун дара хьуна аьлча, «أنا وكافل اليتيم كهاتين», аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Со боберан дола деш верг, кхана лерчу къематдийнахь ши пӀелг санна хир ву боху цо. Цо хьан гайтина берг хӀара юккъера пӀелг, хӀара хьажо пӀелг бу. ХӀокху хӀара шина юкъахь хьан юкъа меттиг яц, цу хӀара шина юкъахь цхьа пӀелг бац. Делахь ялсаманин шоралле вай хьовсча, йоккха расстояние хила йиш ю цигахь. О дуьнен чу барам дуьтучохь юкъахь расстояние яц. АллахӀ Делан Элчан дарже цхьа а кхочур вац, делахь и бобере хьош, бобере дола деш волуш волу стаг, кхана лерчу къематдийнахь кхин гена хир вац иза пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхин цхьа хьадисехь пайхамар: «أنا وكافل اليتيم في الجنة هكذا», аьлла. Со бобере хьош верг ялсамани чохь иштта ву хьуна аьлла, хӀара ши пӀелг гайтина пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «كافل اليتيم له أو لغيره أنا وهو كهاتين في الجنة», аьлла, иза маьӀнехь хьадисаш ду хӀорш вайна дийцина долу. «وفي هذا», боху, и хьадисашка вай хьовсча, «إشارة», ишар ю вайна, «إلى أنه يكون مع النبي في الجنة», иза ялсамани чохь пайхамарца хилар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «ولا يعني ذلك في درجته», и цуьнан даржехь хир ву бохург дац иза, вай ма-аллара, ялсаманин барамца дуьстича ма юкъахь йоккха меттиг ю царна. Делахь иза пайхамар боккха баьккхина, хаза баьккхина болуш болу кхаъ бу и вайга, АллахӀ Дала царах дойла вай. Иштта, عن أبي هريرة: «الساعي على الأرملة والمسكين», боху. Ас-саӀи, хьо цхьана дола деш, цуьнан гӀуллакхе ведда лелаш верг ву-кх иза. СаӀа ясӀа тӀе ду иза, саӀа до, Марва, хьаьж цӀа ваханчу хенахь, Сафа вал Марва юкъахь дӀасавела лелар дуй, цунах саӀюн олу-кх, дӀасавахар дуй. Иштта ас-саӀи Ӏала армала, майра велла йисина йолуш йолу зуда ю. Вал мискин, миска стаг ву, шен таро йоцуш волу. И церан шина дола деш волуш волу стаг, كالمجاهد في سبيل الله, Делан некъахь гӀазот деш волу даржехь ву хьуна боху цо. وأحسبه قال: وكالقائم لا يفتر وكالصائم لا يفطر. Ал-къаим аьлча иза ламазаш деш, буьйсанна ламазаш деш, кӀад ца луш, ла яфтур аьлча, кӀад ца луш, буьйсанна ламаз деш верг санна, ва кассаими, марханаш кхобуш, ла юфтир, уьш даста ца дош. Муха хир вара? Цу кеппара ял хир ю хьуна цуьнан, боху цо. Иштта ял хир ю иза, хьанна хир ю аьлча, боберий, йисина Ӏаш зудчий, церан дола деш, мискачу нахий дола деш, церан гӀуллакхе хьош волчун аьлла. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, хӀара гӀиллакх вайгахь долчарах дойла вай. والحمد لله رب العالمين.